Na yue ya mateyemo iyo mugaka Joshua Mariasi we miaka emiyemo nikobono yaruro kubolia wokonyora obokonyi kurwa saba samari bali nugwancha se kubwatakana omonginoye asirita Jennifer Sigara oyo bwate miaka 53 na sabiro kwabira oyo bwate miaka 53 nigabetega kubutorwa okogoro kwaye nakobera asinyagitari ya Tenwek engana bono yabaire barabuo konyore biri nyagitari chiribu chimisano na ibere nabo igo nigo yabaire gurube anene asokonyora obokonyi korwa ase abamate nigo bono baruro kubolia guchese bari no moyo bwancha kobasira elio mongina Jennifer anyare korwa ase nyagitari muna tokumanyibwa no muri kyoito Fatigadi Gisemba Aiga na senka yo mugaka Joshua Mariasi nyokaye we miaka emia eyemo na boigo omongina Jennifer Sigara we miaka 53 kurwase ekenyoro kya rankenyo bukiambori ewodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango yamateye nigo yesokire na kugania basirwe na nkobwatekana no mongina Jennifer Sigara oyore nyagitari ya Tenwek maiga yere kubwatiraniwa no mubasukano omobe opara bwepigipigi omotienyi omotangani bw'omwaka oyoiga egento keirera ere kubuturwa okuguru kwaye buna akwerera omosubati Jane Mukaya oyore mukamumura oye nona bagetwe anyota accident kuruchanwa oikira boniga akaenda akamenya Nyamira amenyire Nyamira abekira chichuma ando korusibu nakabeti oikira boniga agachaka rusibu Nyamira agachakara abera nyamba oni gachigekere kana nk'uko koraba kuya akairwa Tenwek bono bokoribe omutienyi ebera kuchibokora bakabuturwa okuguru bane piri yachire igoro ensema yaye omugaka bwenka eyeiga serieta Joshua Mariasi nyokaye nigonere akwanire obokong'obwo ari naborobwo kubwatekana nomong'ina oye kugenderera gutangwa ase enyagitari erieta nyango Joshua nyokaye Mariasi agagendete para kurigi echumbi tukubeka lende chini ujuko okonyora sentioro enyange kumutacha mane igonchande yitachenge nchumungino nara murwali sana amoyire nonye kericho akamuruji kericho kaja kumoyire kwere naende kindo wono timbwati kenega uko ni naende ndamutai emiremane nare okorega siyo chweria wono chinguru jangere orochene njara kende nkei abana bakonyora ke pandete onete gonchande itubamije batikamuranje abantu barachiko chabanyole nkwirite birengererio kubwatekana nobokong'obo yamateye nigo basabire onde bwensi ore no wanja okuya wesokya na kubakonya ebisabwa erio omurwairo oyo arusi wase nyagitari erio aretwe asenka yaye wikira bono nigo baenekirie buna ebili ya nyagitari nigo irang'e chiribu chimia isano na ibere amaneka tukuyorigereria muchioyo no reise sana kyaro buri mirumbororo no bano mugako yakotire akara none chimbuche chiro mutu kirabetese kobwa nemene maana utukurigereria muchioyo no tuba tukwanyigira yo gokonya lakini bono amaana okonyora goitira nitu kulinzi tani twasaba baraibari bono sibaranyare batokonya muchioyo amaana otokonya muyita muno igaba tuketokoro akiasubwanja kwera baterera mburi mumura amaana baterera mburi mumura ine mechano getukurigereria nyoko kirani kaikento gekukune nkoro sana twasabire akia baraibami tokonya bokonya mure agaki no mubwene tokonya no mubwene tokonya buri miru kura buri igoro gaki taribo twanye begete mpaka se WhatsApp one kitwanya ore ku WhatsApp naende twa tomero chinyagitari eri busarasini ono twachire kominyokeri bumiasa bechi gaki kya tosinyire agitokonya omongino mintaro nyagitari mbia mono Hinko reporter Gatembe kurwaiga rankenyo bukiambori ewodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango kaunti ya Nyamira nche Fatigadi Gisemba.